Presupuesto di pais Aruba ta e ley mas importante di nos pais. Cu aprobacion di presupuesto door di Parlamento, Gobierno di Aruba ta haya e apoderacion pa asina por haci e gastonan necesario relata na gobernacion di nos pais. Presupuesto e ultimo tempo a wordo afecta grandemente pa locual cu ta e pandemia di Covid. Ta trata aki di presupuesto 2020, 2021, 2022 y tambe te den 2023 nos lo sinti efecto cu e pandemia tawata tin riba e economia y tambe finansa publico di nos pais. E efecto aki ta keda traduci den un deficit grandi cu ta surgi despues cu na 2019 Aruba, despues di 12 aña, a conoce un situacion di un surplus. Nos a bay atras cu un deficit grandi cu a core den 1028 miyon florin, cu a wordo presupuesta na 2020, pero cu despues cu disciplina nos a mira cu a keda reduci na e suma di 764 miyon florin. Despues, na aña 2021, Aruba a cuminsa recupera y nan ta mira ora cu a presupuesta 585.5 miyon florin na deficit y a realisa e suma di 534 miyon. Despues, den 2022, den aña coriente, nos ta mira cu e deficit premira prome pa 227 miyon florin ta keda reduci door di un cambio di presupuesto 2022 y ta bira 184.2 miyon florin. Awor, nos a presenta na Parlamento e presupuesto 2023 cu lo conta cu un deficit di 25 miyon florin. Ta importante pa menciona cu ta despues di 5 aña, Gobierno, Minister di Finansa ta entrega presupuesto di pais Aruba na tempo dia 1 di september. E pandemia tawata tin un efecto grandi riba presupuesto di pais Aruba, ya cu a yega den un situacion di un deficit cu na su turno a produci tambe un debe grandi pa pais Aruba. Den e proximo grafico por mira e efecto cu e debe aki tin relata na nos economia. Caminda cu nos ta wak for di 2019 bay dilanti, bo ta mira un situacion caminda cu nos economia, proyecta akinan den forma di e GDP, ta mas halto di locual ta e debe di nos pais. E debe ta core den un suma un tiki mas halto cu 4.000 miyon florin y bo ta mira ora einan cu locual ta nos GDP, nos economia, ta rond di un 6.000 miyon florin. Despues, e impacto di e pandemia ta bira visibel caminda cu bo ta wak cu na 2020 di ripiente tin un caida grandi den economia di pais Aruba debi na e hecho cu un tercera parti di nos economia a wordo afecta pa locual cu ta e pandemia. Y hunto cu ne a bini un subida grandi di debe pa cu pais Aruba mester a haci pa asina por a brinda e yudansa cu tawata necesario na e momento einan pa pueblo, pero tambe pa comercio en particular. Den e grafico cu ta sigui, por mira tambe cu a produci un debe cu ta core den 1482 miyon florin pa asina brinda e sosten necesario e yudansa necesario na pueblo y tambe na comercio pa por a surpasa e situacion economico cu COVID a trece cune. E debe cu a wordo haci a bay un parti pa cubri e entrada cu pais Aruba a keda sin haya door di e efecto economico di e pandemia y banda di esaki pa por yuda pueblo y comercio. Si nos por mira riba e gráfiko ku ta wòrdu presentá, por wak ku den e tres añanan ku a transkurí, 834 mion florin gobièrnu tabata tin na pèrdida di entrada. Asina nos por mira ku na aña 2020 gobièrnu a keda sin haya 352 mion florin, na 2021 334 mion florin i na 2022 149 mion florin na entrada ku a keda afektá pa e pandemia di Covid. Banda di kubri pèrdida di entrada, e debe a wòrdu hasí tambe pa por a kubri lokual ta bira e sosten finansiero na pueblo i na komersio. Ta trata aki di 705 mion florin ku a wòrdu brindá na di sosten finansiero den forma di fase di e 4000 florin pa kuartal pa e kompanianan chikitu i mediano, supsidio di salario i tambe èkstra fondonan ku a bai pa AZV i SVB. Ounke gobièrnu a bin ta hasi un trabou serio i responsabel pa por redusí e défisit grandi ku a keda okashoná pa e pandemia di Covid, ainda den presupuesto 2023 nos no ta yega na un situashon di un presupuesto balansá òf ku un surplus di 1%, manera ku a keda akordá den e protokòl di 2018, kende ku resientemente na desèmber 2021 a keda alargá te ku fin di aña 2023. Presupuesto 2023 lo konosé un défisit di 25 mion florin ku ta ekivalente na 0.4% di nos GDP. Den e gráfiko ku nos ta presentá siguiente tin e sifranan di mas importante di lokual ku ta presupuesto 2023. Asina nos por mira ku e entrada ku gobièrnu ta premirá di konta kuné den 2023 ta 1532 mion florin i gastunan ku lo kier e outorisashon di Parlamento pa por hasi nan ta kore den 1557 mion florin. Pa lokual ta entrada nos por bisa ku e impuesto direkto ta premirá na 468 mion florin, impuesto indirekto na 684 mion florin. Gobièrnu su gastunan lo ta 459 mion florin pa gastu di personal, 217 mion florin pa servisio i produkto, 250 mion florin pa lokual ta gastu di interes pa e debe di nos pais, 204 mion florin lo bai na supsidio i tambe lo tin 20 mion disponibel pa invershonnan nesesario i 26 mion florin lo bai pa fiansa pa estudio. Esaki ta e sifranan mas importante di presupuesto 2023, pero ta importante tambe pa nos brinda un tiki mas informashon pa lokual ta gastu di personal. Den e próksimo gráfiko akinan nos por mira ku gobièrnu a mantené e gastu di personal bou di e norma ku a ser konkordá den e protokòl di 2018. Nos por mira sigur di 2015 bin dilanti kon e gastunan di personal a bini ta desaroyá i tambe por mira e liña kòrá ku ta mustra e tendensia di bahada di gastu den personal di gobièrnu. Mester bisa ku sigur den e añanan di lokual ku ta e pandemia, e rekorte a tradusí su mes den ménos gastu, pero banda di esei tabata tin tambe lokual ku nos ta yama e beleidsverlaging personeelskosten, e BVP, ku tabata aktivo i ku tambe a yuda pa por a kontené i baha e gastu di personal di gobièrnu. Nos ta mira ku den 2023 e gastunan ta bira un tiki mas haltu, pero esaki ta debí na e echo ku den 2023 ta bai over pa paga tur lokual ku tabata ta e rekorte di 12.6%. I esaki ta trese un subida, pero asina mes gobièrnu ta keda kumpli dor di keda bou di lokual ku ta e norma stipulá di lokual ta e gastunan di personal. Pa lokual ta trata e gastunan di servisio i produkto, ku sigur den e debate públiko último tempu tabata tin hopi pregunta i interogatorio si akaso gobièrnu ta gastando di mas na servisio i produkto, den e próksimo gráfiko nos por haya mas informashon. Kaminda ku por mira ku gobièrnu a bin ta balansá i tambe redusí e gastunan di produkto i servisio i ta kedando bou di e nivel regional di e gastunan akinan. Bo por mira den e gráfiko kaminda ku tabata tin subida den lokual ta e gastunan aki den e añanan di pandemia, pero di biaha na 2022 bo ta mira e redukshon grandi ku tin i despues tambe sigui den 2023, mustrando asina e disiplina pa asina por baha e gastunan di lokual ta servisio i produkto. Importante ta pa mira e gráfiko kaminda ku nos por wak e trabou ku IMF a hasi pa Aruba resientemente, kaminda a kompará e gastunan di servisio i produkto di Aruba ku e otro paisnan den region. I e nan por mira ku e gastunan ku gobièrnu ta hasiendo den produkto i servisio ta keda abou di e averahe ku ta normal pa e tipo di gastunan aki den nos region. Tambe por mira ku Aruba ta keda hopi mas abou di e averahe den region. Nos pais tin retonan finansiero grandi. Gobièrnu di Aruba a bin ta hasi un trabou serio pa asina por redusí e défisit grandi ku Covid 19 a trese pa finansa públiko di nos pais. Nos lo sigui hasi un esfuerso pa asina nos por enkaminá e kaminda di surplus, meskos ku nos tabata kanando na momento promer ku e pandemia a presentá. Di nos banda, nos kier gradisí e tim di profeshonalnan arubiano ku a hasi un esfuerso grandi pa por atendé ku e retonan finansiero di nos pais. Un trabou di ekipo a hiba ku awor nos tabata por a entregá presupuesto 2023 riba 1 di sèptèmber, konforme ku lokual nos konstitushon ta stipulá. Awor nos lo warda ariba e debate públiko ku próksimamente lo mester tuma lugar den Parlamento di Aruba pa asina nos por risibí e aprobashon pa gobièrnu e ora einan por implementá presupuesto 2023.